visitantes. And I want to share something from the Word of God. Y quiero compartir algo de la palabra del Señor. In Acts chapter 2. Hechos capítulo 2. Now I hope that you receive a blessing. Ojalá usted reciba una bendición. But my primary purpose is not just a blessing. Pero mi propósito primario no es solo una bendición. But I want to impart some vision of why we're here. Pero quiero impartir some different organizations. Somos de diferentes organizaciones, Different nations. diferentes naciones. Some of us has come through great adversity. Algunos hemos atravesado adversidades Great grandes, sacrifice. muchos grandes So sacrificios. why are we here? Entonces, ¿por qué estamos aquí? Of course to worship God. Claro, para alabar a Dios. Of course to be blessed. Claro, para ser But bendecido. more than that, Pero más que eso, we have a vision tenemos una and visión we have a mission. y tenemos una misión. And that mission is to restore the apostolic faith throughout the world. Y esa misión es restaurar la fe apostólica por todo el mundo. And right, especially in Cuba, Y especialmente aquí en Cuba, restore the apostolic faith. restaurar la fe apostólica. So let's read in Acts chapter 2, Así que verse vamos a 42. Hechos capítulo 2 y el versículo 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers. Y perseveraban en la doctrina de los apóstoles, en la comunión unos con otros, en el partimiento del pan y en las oraciones. So I'm preaching restoring the apostolic faith. Voy a predicar restaurando la fe apostólica. You may be seated. Puede tomar su asiento. Now, when we talk about the history of Christianity, Cuando hablamos de la historia de la cristiandad, people have many different opinions. muchos tienen diferentes opiniones. One opinion is we must follow church tradition. Una de las opiniones es seguir las tradiciones de la iglesia. And so some churches just say follow the tradition over the century. Entonces algunas iglesias dicen eso, sigan las tradiciones de por años. That sounds good in theory, Suena muy bueno en teoría, but the problem is human beings are sinners. pero el problema es que los seres humanos somos pecadores. And so they don't faithfully transmit the truth. Entonces no transmiten la verdad consecutivamente. For example, if you are a carpenter Entonces, por ejemplo, si eres carpintero and you want to cut 20 boards of the same length, y quieres cortar algunas 20 pedazos de madera de la misma medida, so you measure the first one and you cut it. mides la primera y luego la cortas. Then if you use the first one to measure the second one, Si usas la primera para medir la segunda, the second one to measure the third one, la segunda para medir la tercera, by the time you get to number 20, there will be lots of differences. cuando llegues al número 20, la tabla número 20, va a ser mucha diferencia en las medidas. If you want as close as possible, Si the quieres same, llegar lo más cerca posible o a la similitud más cerca, you must measure each board by the original. tienes que medir cada tabla con la original. So some churches say go to the second century, third century, fourth century. Algunas iglesias dicen vamos a la segunda o la tercera centenario. But when we do that, there's many deviations. Pero cuando hacemos eso hay muchas desviaciones. So there is a second way that people want to do the church. Entonces hay una segunda opinión de cómo la gente quiere hacer la iglesia. In the Middle Ages, they saw the church was very corrupt En los antaños veían una iglesia corrupta and had deviated much from the original. y se habían desviado bastante del original. So they said, let's reform the church. Y dijeron, vamos a reformar la iglesia. And that's good, Y eso es bueno, but they did not go back to the original. pero no volvieron al original. They took the church that existed right then Tomaron la iglesia que existía ahí and they tried to fix it. y trataron de arreglarla. But then there is a third way to do church. Pero había una tercera manera de cómo hacer la iglesia. And that's, you can't just trust human tradition over 20 centuries. Y eso es que no puedes confiar en las tradiciones humanas de 20 centenarios. You can't go to the 16th century and just try to fix a few things. No puedes ir a los años antes y tratar de cambiar lo que ellos hicieron. That's like taking an old car and fixing it up.
Eso es como tomar un carro viejo y arreglándolo. That's okay for a while, Eso está bien por un tiempo, but eventually there's nothing left to the pero old car. eventualmente ya se va a acabar lo del carro viejo. And what you're fixing is more than the original. Y lo que estás arreglando es mucho diferente de lo original. But the best way is this, Lo mejor es esto: and that is to restore the original church. restaurar la iglesia original. Every church must go back to the original. Cada iglesia tiene que volver al principio. And that's the Pentecostals. Y esos son los pentecostales. That's the apostolics. Son los apostólicos pentecostales. In the great revival of the 20th century, En el avivamiento del siglo XX, some leaders began seeking God. algunos líderes entraron en comunión con Dios buscando la presencia y They saw dirección. in the Bible the baptism of the Holy Spirit, Y entendieron el bautismo del Espíritu Santo, speaking in tongues. hablando en nuevas lenguas, But they had not received that. pero no habían recibido They eso. began preaching it even though they didn't receive it. Pero lo predicaban aunque no lo estaban recibiendo. It was contrary to their tradition. Contrario a su tradición, It was contrary to their own experience. contrario a su propia It experiencia, was contrary to their own church. contrario a su iglesia. So why did they preach it? ¿Por qué entonces lo predicaban? Because they found it in the Word of God. Porque lo encontraron en la palabra de Dios. They said, if this is what the apostles received, Dijeron, si esto es lo que recibieron los apóstoles, if this is what the first church preached, si esto es lo que la primera iglesia predicaba, then we must receive the same thing today. nosotros tenemos que recibir eso mismo. And that's the Pentecostal. Y esos son los original. Restore the apostolic church. Restaura la iglesia apostólica pentecostal. Now, some people say, oh, you Pentecostals, you just follow emotion. Algunos dicen, ustedes los pentecostales siguen las You emociones. just base your doctrine on your experiences. Ustedes hacen su doctrina según sus Well, experiencias. of course we are emotional. Claro que somos emocional. Humans are emotional beings. Los seres humanos somos emocionales. I'm a father with 3 children and 6 grandchildren. Yo soy un padre con 3 hijos y 6 nietos. When I walk in the door of my home, Cuando yo entro por mi casa, what if all the children just sit there ¿qué sería si todos los niños se sentaran and all ahí? the grandchildren keep praying? Y Playing. los nietos míos siguen jugando. Daddy's home. Bueno, llegó el abuelo, llegó el Oh, papá. okay. Ok. Granddad's here. Abuelo llegó. Oh, we're busy. Ay, estamos ocupados. Will I be happy at that? ¿Estaré yo contento No, a I eso? want No. them to jump up. Yo quiero la emoción. I want them to shout. Que cuando llegó abuelo, que ellos hug brinquen. me. Que ellos me abracen. I want them to Que me kiss den me besos. because I am emotional. Porque yo soy emocional. And the same is true with our God. Y eso es lo mismo con nuestro Dios. We want to jump. Tenemos que brincarle. We want to shout. Tenemos que gritarle. We want to hug him. Abrazarlo a Él. We want to dance Tenemos que danzar. because we are emotional. Porque somos emocionales. If someone called you up, Si alguien te llamó, say, you've won a grand prize. te llamó y dijo, te ganaste un premio. You will receive 100 million pesos. 100 millones de pesos. Come and receive it. Ven a recibirlo. What will you tell your wife? ¿Qué le dirías a tu esposa? Oh, I was talking to someone on the phone. Estaba hablando con alguien en el teléfono. No, you're going to say, No. praise the Lord. Bueno, gloria a Dios. This is amazing. Esto es un milagro. You will get excited. Y comienzas a emocionarte. When you receive the Holy Ghost, you receive a Cuando treasure. recibes el Espíritu beyond Santo, any peso. recibes el regalo y el premio más grande de todo el mundo. You should get emotional. Entonces tienes que emocionarte. Hallelujah. Aleluya. But we don't base our doctrine on emotion. Pero nosotros no basamos nuestra doctrina en emoción. When you study our history,
Cuando estudian nuestra historia, when the early Pentecostal leaders preached the Holy Ghost, cuando los primeros pentecostales, líderes pentecostales predicaban el they Espíritu had Santo, not received it yet, ellos ni lo habían recibido, but they found it in the Bible. pero lo encontraron en la Biblia. Our doctrine is not based on our emotions Nuestra doctrina no está basada en or emoción, even our experiences. ni nuestra Our experiencia. doctrine is based on the Word of God. Nuestra doctrina está basada en la palabra de Dios. We find it in the Word. La encontramos en la We palabra. pray for it. Nosotros oramos, We preach it. lo predicamos, We teach it. lo enseñamos And then we receive it. y entonces lo And recibimos then we have an experience. y entonces lo And experimentamos. then we get emotional Entonces nos emocionamos because we have the reality. y luego tenemos realidad, Restoring the apostolic. restaurando la iglesia apostólica pentecostal. Now, in the text, En nuestro texto, you find Acts chapter 2. usted ve Hechos capítulo 2. It's the beginning of the Christian church. Es el principio de la iglesia cristiana, The first outpouring of the Holy Spirit. el primer derramamiento del Espíritu Santo. 120 disciples were waiting. 120 estaban esperando, The 12 apostles. los 12 discípulos, Mary, the mother of Jesus. aún María, la madre de Jesús, The 4 half-brothers of Jesus. los hermanos de Jesús, The women who had followed him. las mujeres que le habían seguido. All 120 received the Holy Spirit. Todos 120 recibieron el Espíritu Santo. And then the apostle Peter preached. Y luego el apóstol Pedro predicó. He had the support of all the other apostles. Tenía el apoyo de los otros apóstoles. Acts 2 is very significant. Y el Hechos capítulo 2 es muy significante. It's the only place in the Bible Es el único lugar en la Biblia where you have all 12 apostles preaching at the same time. donde tienes los 12 apóstoles predicando a la misma vez. And they're giving the same message. Y están dando el mismo mensaje And they tell people how to be saved. y le explican a la gente cómo ser salvo. It's right there. Ahí mismo está. And then afterwards, Y luego we find the description of the early church. vemos la descripción de la iglesia primitiva. So I read to you in verse 42. Entonces les leí en el versículo They 42. continued steadfastly in the apostles' doctrine. Perseveraban en la doctrina de los apóstoles. Now we are that church. Nosotros somos esa iglesia. We call ourselves Pentecostal No nos llamamos pentecostales, because we received the same Holy Spirit as the day of Pentecost. es porque recibimos también el mismo espíritu que ellos recibieron. We call ourselves apostolic Nos llamamos apostólicos because we follow the same teaching of the apostles. porque seguimos la misma enseñanza de los apóstoles. So we're Pentecostal in our experience Pentecostales en experiencia, and we're apostolic in our doctrine. apostólicos en doctrina, We continue steadfastly. perseverando firmemente. The motto of this conference, we're not turning back. We will continue. No vamos hacia atrás, continuaremos imparable. We will keep on until Jesus comes. Seguiremos hasta que venga el Señor. No turning back. No vamos a ir atrás. No giving up. No vamos a tirar la We toalla. will move forward in Jesus' name. Adelante en el nombre de Jesús. It's prohibited to quit. Prohibido de tirar la toalla. Hallelujah. Imparable. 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 We are going to continue being apostolic. Continuaremos siendo apostólicos. Amen. So how do we continue? Entonces, ¿cómo continuaremos? And maybe I should ask, why should we continue? Y quizás estaría la pregunta, ¿por qué I continuaremos? said some churches just follow tradition. Algunas iglesias siguen tradición, Other churches try to reform. otras iglesias reforman. We say restore. Nosotros decimos restaurar. But why is our way better? ¿Por qué nuestra manera es mejor? Here's the short answer. Les voy a dar la respuesta Because corta. that's how Jesus started the church. Porque eso es como Jesús comenzó la iglesia. Jesus did not write any books. Él no escribió ningunos libros. Jesus did not start any local churches. Él no comenzó una iglesia local. But he trained the apostles. Pero él entrenó a los And he apóstoles. told them to start churches. Y les dijo a ellos que comenzaran He iglesias. inspired them to write the New Él los Testament. inspiró a ellos a escribir libros. So when we follow the doctrine of the apostles, Cuando seguimos la doctrina de los apóstoles, we're following the method that Jesus chose. estamos siguiendo el método que Jesucristo escogió.
If we accept Jesus Christ as Lord, si aceptamos al Señor Jesús como nuestro Señor, then we need to accept the doctrine of his apostles. también debemos aceptar la doctrina de sus apóstoles. Which means we should restore the apostolic church. Por eso debemos de restaurar la iglesia apostólica. For example, in Matthew chapter 28, Mateo 28 dice, Jesus gave the Great Commission. el Señor dio la gran comisión. In verse 19, he said, go and make disciples of all the nations. En el versículo 19, él dijo, id y haced discípulos a todas las And naciones, then he said to baptize those disciples. bautizando esos And discípulos. then notice in verse 20, Y note que en el versículo 20, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. enseñándoles que guarden todas las cosas que yo os he mandado. Jesus taught the apostles. Jesús enseñó a los apóstoles. The apostles are supposed to teach everybody Los else. apóstoles están supuestos de enseñar a los demás. So we must restore the original apostolic Y es faith. por eso que nosotros tenemos que restaurar el método original apostólico. Now let's look in John chapter 17. Vamos a ir a Juan capítulo 17. Here is the prayer of Jesus Christ. Esta es la oración del Señor Jesús. Just before he died, Antes de él morir rose again, y resucitó and ascended to heaven. y ascendió al cielo. Jesus was a real man, Jesús era un hombre verdadero and as a man he prayed. y él como un hombre él oraba. And he gave an example for us to follow. Y él nos dio un ejemplo a cómo nosotros debemos de seguir. At the same time, he was God manifested in the flesh. A la misma vez, él también era Dios manifestado en carne. But notice in John chapter 17, verse 17, En Juan capítulo 17, versículo 17, Jesus prayed for his apostles. él oró por sus apóstoles. Sanctify them by your truth. Santifícalos en tu verdad. In other words, sanctify means to set apart. Santificarlos quiere decir apartar. The apostles would be set apart from the rest of the Los world. apóstoles serían apartados de los demás. By what? ¿Por qué? By truth. Por la verdad. We today are separated from everyone else. by Nosotros truth. somos separados y apartados de los demás. We love everyone, Amamos a todos. and I'm thankful for any Christian who preaches Jesus. Y estoy agradecido por cualquier cristiano que ha llegado a But Jesús. what unites us is not just a label. Pero lo que nos une no es solamente un nombre, What unites us is truth. es una verdad. And what separates us from false doctrine is truth. Lo que nos separa de las falsas doctrinas es la verdad. We must be faithful to the truth. Debemos de ser fieles a la verdad. Now, where do we find the truth? ¿Dónde encontramos la verdad? Read the prayer of Jesus. Vamos a leer la oración de Your Jesús. word is truth. Tu palabra es verdad. We find truth in the word of God. Vemos la verdad en la palabra de Dios. Then notice verse 20. Mira el versículo 20 del capítulo I 17 de Juan. do not pray for these alone, Mas no ruego solamente por estos, but also for those who will believe in me through their word. sino también por los que han de creer en mí por la palabra de ellos. Notice carefully the plan of Jesus. Mire de cerca el plan de Jesús. Jesus prayed for his apostles to be established in truth. Jesús oró por sus apóstoles que se han establecido en la verdad. His plan was for them to teach others, Su plan era para que ellos enseñaran a otros, that others would believe on Jesus through the words of the apostles. que otros creyeran a Jesús a través de las palabras y enseñanzas de los apóstoles. And that's us. Y eso es nosotros. We've never met Jesus in the flesh. Nosotros nunca nos hemos encontrado con Jesús en la carne. Why do we believe in Jesus? Entonces, ¿por qué creemos en Él? Because of the preaching and teaching of the apostles Por la enseñanza y la predicación de los apóstoles that we find in the New Testament. que nosotros encontramos en la palabra del Nuevo Testamento. Now, let's see here. Pastor Limones was born in Ecuador. El pastor Limones nació en el país de Ecuador. I grew up in Korea. Yo me crié en Corea. And we have Brother Burr from Chile. Y tenemos aquí el hermano Joseph Beer de Chile. And Brother Rojas from California. El hermano Rojas de California. Brother Paymer from Ohio. El hermano Paymer de Ohio. All kinds of strange places. Todos diferentes lugares extraños.
How do we even know each other? Entonces, ¿cómo nosotros nos conocemos? Why are we friends? ¿Por qué somos amigos? Our culture is different. Nuestra cultura es Our diferente. personality is different. Nuestra personalidad es Brother diferente. Crossley comes from Argentina. El hermano Crosby creció en Argentina. That's far, far away. Eso es muy lejos de acá. But what brings us together? Pero ¿qué es lo que nos une? We believe the preaching of the apostles. Creemos en la predicación de los apóstoles. That's the method of Jesus. Es el método de Jesús. Jesus prayed for us Jesús oró por nosotros 2,000 years ago. 2000 años atrás. He saw times of refreshing conference in Él vio Havana. tiempo de refrigerio en Cuba. And he said, I pray for these people. Y él dijo, yo oro por mis discípulos en este día. Because they believe on Jesus Porque ellos creían en through Jesús the words of the a apostles. través de la palabra de los apóstoles. We have the blessing of Jesus Tenemos la bendición de Jesús if we restore the apostolic faith. si restauramos la iglesia apostólica. Hallelujah. Now notice verse 21. Notice verse 21. Mire el versículo 21. He prayed that they all may be one. Él dijo, él oró que todos sean uno. So some people say this. Así que algunos dicen Oh, esto. the Catholics and the Protestants and the Pentecostals, everybody should just join together. Los católicos, protestantes, pentecostales, todos deben de unirse y juntarse. Let's all be one. Vamos a ser todo uno. But that's not what Jesus was saying. Pero eso no es lo que Jesús estaba diciendo. He was saying, I want the future Él believers dijo, los creyentes futuros to be one with the original que believers. sean uno con los creyentes originales. I want the believers in the 21st century Que los del siglo XXI to be one with the apostles in the sean first century. uno con los de la iglesia primitiva. And that's what we're doing. Y eso es lo que estamos haciendo aquí. It's not about our church organization. No se trata de organizaciones de It's iglesia o about denominaciones. restoring the Se apostolic trata faith. de restaurar la fe apostólica. Amen. Now, God is doing great things in our world. Y mire, le voy a decir, Dios está haciendo cosas grandes en este So mundo. I'll just say from the organization that I'm the leader of, Puedo hablar de la organización que soy parte, the United Pentecostal Church Iglesia International. Pentecostal Unida Internacional. We now have a presence in 233 nations and territories. Tenemos presencia en 233 países o territorios alrededor del mundo. Amen. There are 210 independent nations. 210 naciones independientes. We are now in 198 of those 210. De esos 210 tenemos presencia en 198 de esos I 210. think it's now 199. Creo que ahora es 199. And somebody said, well, I know one of those nations we're not there is the Vatican. Y yo sé de que una de las naciones, me dijo alguien que no está ahí incluida, es el Vaticano. But don't tell anybody. Pero no le diga a nadie. We have a guest worker in the Vatican teaching Tenemos un Bible studies. trabajador ahí en el Vaticano enseñando estudios bíblicos. We have over 42,000 congregations. 42,000 congregaciones alrededor del mundo. You have millions of brothers and sisters Millones de hermanos y hermanas que tienen ustedes. baptized in Jesus' name, Bautizado en el nombre de Jesús. filled with the Holy Spirit, Llenos con el Espíritu Santo. seeking after holiness. Mirando la santidad. Every Spanish-speaking nation in the world, we have a strong apostolic presence. En cada hispanoparlante y país hispanoparlante del mundo tenemos una iglesia o presencia fuerte en esos países And hispanoparlantes. in the U.S. and Canada, I think it's 18 or 19% of our constituents are Hispanic. En los Estados Unidos y Canadá, como algunos 18-19% de nuestros constituyentes son hispanoparlantes, Equal to the total population. igual a toda la población. So don't let the devil tell you there's no So, que el revival. diablo no le diga que usted no tiene hermanos. We are restoring the apostolic faith Nosotros en todo el mundo estamos restaurando la fe apostólica. in
every nation, en toda nación, in every language, en cada lenguaje, in every ethnic group. en cada grupo étnico. That is our mission. Esa es nuestra misión. Now, what are we supposed to restore? Entonces, ¿qué es lo que tenemos que restaurar? Let me share briefly. Quiero compartirles brevemente. First, we Lo, must restore the apostolic experience. lo primero es la experiencia apostólica. We must have the same outpouring of the Holy Spirit Tenemos as the day que of tener el Pentecost. mismo derramamiento del Espíritu Santo del libro de los Hechos. Many people have a doctrine, Mucha gente tiene doctrina, but they don't have an experience. pero no tienen experiencia. They say they believe in the Holy Spirit, Dicen que creen en el Espíritu Santo, but they don't receive the Spirit like the New Testament. pero no reciben el Espíritu como en Hechos, el libro de We must have a personal experience with God. Necesitamos una experiencia personal con Dios. Second, we must have the apostolic doctrine. Número 2, la doctrina apostólica. We must continue in the same doctrine. Continuar en la misma doctrina. Don't change the message. No cambies el mensaje. Don't compromise the message. No comprometas el mensaje. Don't add to it No le agregues and don't take away. ni le restes. Well, how do we know the message? Entonces, ¿cómo nosotros sabemos el Of mensaje? course, we have the whole Bible, Tenemos toda la Biblia especially the New Testament. y especialmente el Nuevo Testamento. But in Acts 2, you can see the basics right there. Pero en Hechos 2, ahí está lo básico. Study the message of the Apostle Peter. Estudie el mensaje del apóstol Pedro. Remember, all the other apostles stood with him and endorsed his message. Recuerde de que los otros apóstoles estaban apoyándolos a él. He preached Jesus was a real man who did miracles. Él predicó que Jesús era un hombre verdadero que hacía milagros. But he preached he was more than a man. Pero también predicó que era más que un hombre. He quoted from Joel, Él hizo énfasis hablando de Joel, de la profecía de Joel. whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Todo aquel que llamare el nombre del Señor Jesús será salvo. Well, in Joel, it was the Lord, Yahweh. En el libro de Joel, la profecía de Joel era el Señor Yahweh. But Peter applied that prophecy to the Lord Jesus. Pero Pedro aplicó esa profecía de Joel 2:28 al Señor Jesús. In other words, the Jesus Christ is the Jehovah of the Old Testament. En otras in the palabras, flesh. Jesucristo es el Jehová Yahweh del Antiguo Testamento en carne en el Nuevo Testamento. That's the apostolic message. Ese es el mensaje apostólico. And then if you read carefully, Y si lee cuidadosamente, Peter preached the death, the burial, and the resurrection of Jesus. Pedro predicó la muerte, la sepultura y la resurrección de Jesús. That's the simple gospel. Ese es el evangelio en simplicidad. The good news. It's the good news. Las buenas nuevas. Jesus died for our sins. Jesús murió por nuestros pecados, He was buried, fue sepultado and he rose again to give us victory. y él en 3 días resucitó otra vez. Now, some people just stop right there, Y algunas personas paran ahí, but Peter didn't stop there. pero Pedro no paró ahí. The people were convicted of their sins, La gente estaba compungida de sus and they pecados cried out to the apostles, y ellos clamaron a los apóstoles. men and brethren, what shall we do? Hombres, varones, ¿qué haremos? Now, according to the doctrine of many people, Y de acuerdo a la doctrina de diferentes personas, Peter should have said this: Pedro debió de decir esto: don't do anything, no haga más nada, just go home. vayan a su casa. I could see that while I was preaching, you changed your mind about Jesus. Yo creo que mientras yo predicaba, usted cambió su mente de Jesús. You now believe he's the Lord and Savior. Ahora ustedes creen que Él es el Señor y Salvador. So you didn't know it, but you just got saved. No sabías, pero ya te salvaste solamente creyendo. You just received the Holy Spirit. Tú recibiste el Espíritu Santo, creyendo. Now, of course, you didn't receive it like you saw us, Ahora, no lo recibiste como nos viste a nosotros recibirlo, because we're special. porque somos especiales. But you don't need to receive it like Pero us. usted no necesita recibirlo como nosotros. Just go home. So, váyanse a su casa. According to most doctrines, that's what he should have said. De acuerdo a muchas diferentes doctrinas, ellos dicen que eso es lo que debió de decir. But that's not what Peter said. Pero eso no es lo que Pedro He dijo. said, in essence, Él dijo esencialmente: now you believe my message is true. ahora ustedes creen en el mensaje.
You must act on the message. Tienen que actuar en lo que creen. Saving faith includes obedience. Saving faith, La fe que te salva it includes obedience. incluye obediencia. The true believer will obey. El verdadero creyente va a obedecer. If you don't obey, that means you don't believe. Si usted no obedece, quiere decir que realmente no cree. If I start yelling right here, Si yo comienzo a gritar ahora, the building is on fire, el edificio está en fuego, run immediately. corran, salgan rápido. If you really believe me, what will you do? Si usted verdaderamente me cree, ¿qué haría usted? Will you sit there and say, thank you, Pastor Le Bernard, van a for that sentar ahí y interesting decir, information. gracias pastor por las noticias, pero creo que estamos bien. I really believe you. Yo lo creo. No, if you believe me, Si usted lo creyera realmente, you will run. usted comienza a You correr. will act. Usted va a accionar. In the Bible, if you believe, En la Biblia, si usted cree, you respond. responde. If you believe the gospel, Si cree el evangelio, you must respond to the gospel. tiene que responder al You evangelio. must obey the gospel. Obedecer la palabra. How do you do that? ¿Cómo hacemos eso? Peter explained. Pedro dijo, The first step is repent. lo primero es arrepentíos. Just as Jesus died on the cross, Así como Jesús murió en la cruz, so we must die to the old life. tenemos que morir a nuestro viejo hombre. Number 2, be baptized in the name of Jesus Tenemos, Christ. número 2, que ser bautizado en el nombre de Jesús para el perdón de los pecados. Just as Jesus was buried, Como Jesús fue enterrado, we sepultado. must be buried in water baptism. Debemos de estar, hermanos, sepultados en las aguas bautismales. Jesus didn't have a few drops of dirt put on his head. Él no le pusieron unos rocío de tierra. He went all the way inside the tomb. Él lo metieron hasta la profundidad de esa tumba. We must go all the way in the water of baptism. Entre completo bajo las aguas. And then notice, Entonces note esto. the water doesn't take away our sins. La agua no quita el The pecado. preacher doesn't take away our sins. El predicador no remite los Our pecados. good works don't take away our sins. Nuestras obras no perdonan pecado. Only Jesus takes our sins. Solo Jesús puede perdonar pecados. That's why when we baptize, Por eso cuando we bautizamos, must always call on the name of Jesus tenemos Christ. que siempre clamar el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. En el nombre del Señor Jesucristo. In the name of Jesus Christ. Amen. And then number 3, Y número 3, you have the promise and the command. tiene la promesa y el mandamiento. You shall receive the gift of the Holy Spirit. Y recibiréis el don del Espíritu Santo. That's resurrection life. Eso es resurrección, poder resurrección. That's new life here, Es nueva vida aquí and that's new life in the resurrection. y nueva vida en la resurrección eterna. That is our response to the gospel. Esa es nuestra respuesta al Evangelio. I thank God for every church that proclaims the gospel of death, burial, and resurrection. Yo soy agradecido con las iglesias que hablan y enseñan de la muerte, sepultura y resurrección. But we must preach how to respond to the Pero gospel. nosotros también tenemos que añadirle a esas enseñanzas cómo responder a esa prédica del That's the Evangelio. apostolic faith. Esa es la fe apostólica. And that's not the end, that's the beginning. Ese no es el fin, es el principio. Because in verse 40, Porque en el versículo 40, the apostle Peter explained, el apóstol Pedro explicó, with many other words, he exhorted them to save yourselves from this perverse con generation. otras muchas palabras testificaba y le exhortaba diciendo, sed salvo de esta perversa generación. That's the life of holiness. Esa es la vida de santidad. We have to be different from the world. Tenemos que ser diferentes al mundo, We think different. pensar diferente, We talk different. hablar diferente. What we watch on the internet has got to be different. Lo que vemos en el internet debe de ser diferente. What we talk, Ser diferente. our relationships must be different. Nuestras relaciones deben de ser Our diferentes. dress must be different. Comunión. Number 3 is apostolic unity. Tenemos que tener unidad apostólica.
in our organization, dentro de nuestra organización, but also with del otro. practice ministerial ethics. Tenemos que practicar ética In ministerial. this evil Perverso, nosotros la iglesia más que cualquier tiempo tenemos. together. Oraban juntos. They ate together. Oraban juntos en las They casas. worshiped in the temple together. Adoraban en los templos juntos. Unity. Unidad. They gave Para ayudar los unos a los all of otros. that is apostolic. Todo eso es apostólico. They praised God and they prayed and praised God together. Oraban y adoraban a Dios juntos. That's our vertical relationship. Esa es nuestra relación vertical con Number Dios. 4, we need prayer and praise. Número 4, necesitamos ir en las oraciones y adoración. Don't take away intercessory prayer. No quite las Don't intercesiones. take away joyful worship. No quite las alabanzas y We have adoraciones to have alegres. that relationship Tenemos with que God. tener esa relación vertical con nuestro Dios. And then number 5, Número 5. miracles, signs, and wonders. Tenemos que también ser seguidos por las señales y prodigios. Every local church needs the move of the Holy Spirit. Cada iglesia local necesita un mover del Espíritu Santo. We need gifts of the Spirit. Necesitamos los dones del We Espíritu. need healing. Necesitamos sanidad. We need deliverance. Necesitamos liberación. How are we going to win unbelievers? ¿Cómo vamos a ganar a los incrédulos? It can't be just through an intellectual argument. No solamente con argumentos intelectuales. There must be a demonstration. Tiene of que the haber una Spirit. demostración de poder del Espíritu Santo de Dios. The power of God. El poder de Dios. I was ministering in a country that I will not name. Estaba ministrando en un país que no puedo nombrar. There are countries around the world that don't let you preach in Jesus' name. Hay países en el mundo que no permiten que prediquen el nombre But de we still Jesús. find a large group. Me senté con un grupo grande And they had to be very careful who they talked to. y ellos incrédulos. And so they asked for me to lay hands on all of them and pray for them. Y ellos dijeron que yo le... Asking for protection. Y usted dice, quizás están pidiendo protección. Danos discernimiento de espíritu para saber con quién hablar. And then number 2, give us power. Y número 2, danos poder So that when we talk to an unbeliever, para que cuando hablemos con el incrédulo, if they're sick, we pray for them to be si healed. están enfermos, lo vamos a sanar. God, Necesitamos el poder de... A mí no me importa lo que nos opone. if you have the power of God, Si tienes el poder de you Dios, can have revival. tú puedes tener avivamiento. I'm not saying it's always easy, No porque siempre es fácil, but I'm saying God will make a way. pero porque Dios va a hacer un camino. I'll share one testimony. Voy a dar un testimonio. You've all heard about the war in Ukraine. Ustedes han escuchado de esa guerra en Ucrania. I'll just give you a testimony. Solo voy a darle un testimonio. We have thousands of believers all across Europe. Tenemos miles de creyentes en toda Europa. And in Ukraine, we have many believers. Y en Ucrania tenemos muchos creyentes. In Odessa, some of the apostolics are the musicians in the church are members of the national orchestra. En Odessa hay algunos que son miembros y de altos rangos. I preached there a few years ago. Estaba predicando ahí algunos años atrás. 11 people received the Holy Ghost on 11 Sunday personas morning. recibieron el Espíritu Santo en la mañana.
We have a great church in Kiev, the capital city. Tenemos una tremenda iglesia en Kiev, en la capital. Let me tell you the story of the worship leader in that church. Déjeme decirle una historia del ministro de alabanza en esa iglesia. The man and his wife are worship leaders. El hombre y su esposa estaban adorando. They have 12 children from adult to age 4. Tenían 12 niños. When the war broke out, Cuando la guerra comenzó, the husband sent his family to a small village to be safe. el esposo le mandó a su familia a otro pueblo para que estén a salvo. But unfortunately, that village was captured, Pero ese pueblo lo capturaron surrounded desafortunadamente, by the enemy. sitiado por el The enemigo. family watched as some of their neighbors were shot and Los killed. familiares miraron como muchos de sus seres queridos fueron matados They por heard pistolas. the cries of some of the women being attacked. Oyeron los gritos de las mujeres que estaban siendo So atacadas. they hid in their house. Entonces se escondieron en sus casas. They ran out of food. Se les acabó la comida. The mother found just a little bit of food left in the bottom of the bin. La madre encontró un poquito de comida al fondo de un bote So she made one more meal for the 13 people. y ella hizo una última cena para todos la familia. Nobody could get there to bring more food. Nadie podía llegar para darle más comida. So the next day she went into the kitchen. Entonces el próximo día ella entró a la There was cocina. just a little bit of food left in the bottom. Solamente un poquito de comida que quedaba al fondo. So she made one more meal. Y ella hizo su última cena. The next day, there was just a little bit of food left. El próximo día solamente She había un made one more poquito. meal. Y hizo su última For cena. over a week, the family Por of una 13 semana was fed. estaba preparando su última comida. Finally, the food ran out. Finalmente se les acabó todo. So the mother made a decision. Entonces la madre tomó una I'm decisión. going to go outside and talk to the soldiers. Voy a salir y hablar con los soldados. If I'm killed, I'm killed. Si muero, muero. She went to the soldier next to her house. Ella fue a los soldados que Your enemy. los soldados le dijeron, yo no soy tu enemigo. But I can't. All over this village. Hay minas que están explosivas If I que están let your- alrededor de todo este territorio. If I let your children walk, Si they will dejo be que blown tus up. hijos caminen por ahí, van a explotar. He said, get all of your family in a single line Póngalo en una fila and follow me. y sígame. He led them 2 kilometers through the minefield. Él los llevó 2 kilómetros a través de todo ese campo lleno de minas And explosivas. then he said, see, there are your soldiers in the distance. Y le dijo, mire esos soldados a la If distancia. you can go there, you'll be safe. Si puedes llegar hasta ahí, vas a ser salvo. So our Pentecostal family Entonces nuestra familia pentecostal was all saved that day. fue salva todo ese día. Hallelujah. Aleluya. We received video from our leaders. Received video from our leaders. Tuvimos videos de nuestros líderes. We hear the bombs going off. Oímos las bombas que We've seen explotaron. missiles come toward us. Vemos videos de misiles que han venido a ellos. But at the last minute, they just go Y de away. repente se desvían. We believe the angels are protecting Nosotros us. creemos que ángeles We están bel- acampando alrededor nuestro. We believe it's the prayers of the international Creemos church. que es las oraciones de la iglesia internacional. That's your church. Es tu iglesia. That's your people. Son tus hermanos. That's our God. Es nuestro Dios. Let's stand together across Vamos this a building. ponernos de pie y adorar a Dios. We must have miracles, signs, and wonders. Don't turn around. No te voltees. Don't stop. No te pares. Don't go backwards. No But retrocedas. keep going forward. Solo sigue caminando. Now the Lord will confirm His word tonight. Y el Señor va a confirmar su palabra esta noche. If God will work En Europa, el este de Europa. Don't you think God worked in Cuba? ¿Usted no cree que For your need, lo que tú necesites, the Lord will meet you right here. el Señor te lo va a suplir esta noche? If there's a pastor tonight
Porque debe haber un pastor aquí. You need a breakthrough. Necesitas un quebranto. You need a miracle. Usted necesita un milagro. You need revival in your church. Necesita avivamiento en tu iglesia. Just come on up and claim it. Ven aquí al altar que Dios te va a dar ese avivamiento. Dios va a quebrantar eso. If there's a minister tonight, Si hay un ministro esta noche, you need direction. tú necesitas dirección. Come claim it. Ven a orar que Dios te va a dar ese If there's milagro. a saint of God, a child of God tonight, Cualquiera que necesite, and you need healing, un hijo, una hija de Dios claim necesita it tonight. sanidad en esta noche. If someone needs the Holy Spirit, Si alguien necesita el poder del come Espíritu Santo, receive the Holy Spirit. ven que Dios te va a llenar hablando en otras lenguas ahora. Let's restore the apostolic faith. Vamos a restaurar la fe apostólica en esta noche.